kunemti i ɣ-d-isellen deg umaṭṭaf n Ǧura Radio, azul merra fell-awen di tedwilt-nwen tamaynut, Awal n wass-a. Awal n wass-a d tadwilt i d-ittmeslayen ɣef tmetti n yal ass, yid-wen ad nesqerdec u ad nessefti awal ɣer wayen icudden akk timetti, ama d ayen yeɛnan tamusni, tadamsa d yidles, d temsal nniḍen ara d-nawi ass-agi-ni. Awal ad yili akked Massa Wasila Ḥamdi, a ɣ-d-imeslayen ɣef le stress deg ikayaden. Ad nebdu tadwilt-nneɣ s usteqsi: d acu i d le stress? Wahat nezmer ad d-naf le stress yelhan d le stress n dir. لازم نعلم بلي le stress est une réaction normale, humaine, naturelle, dans notre organisme face à une situation. Ça veut dire, ma nili nesɛa une situation neɣ lḥaǧa neɣ lḥala ara ɣ-iǧǧen ad nestressi. Ça veut dire que nesɛa un examen, une compétition, une catastrophe naturelle, un accident. Ça dépend le degré n le stress-ayini. Mais il faut savoir que, enfin, en premier déjà, le stress, yesɛa des réactions physiologiques. Premièrement, nezmer ad nili nesɛa ul-nneɣ ad yili ixebbeṭ bezzaf, ad nesɛu lfecla, ad ɣ-teqreḥ tɛebbuḍt-nneɣ, ad nebɣu, ḥacakum, ad d-nerr. Les maux de tête, yiwen ad yili yendewwax, u yilkel, neɣ llant tiyiḍ-nni aussi, kul yiwen amek yettɣiyaji le stress-ayini. Akken daɣen, yezmer ur nettḥussu s walu, mais il faut savoir que le stress, au sens propre du mot, mačči d lḥaǧa négative. Ma neḥku f le stress, yella un stress positif, neɣ stress lɛali, le bon stress, le stress négatif. Yeɛni le stress n diri, lqelqa n diri. Tikwal netqelliq f wayen lɛali. Par exemple, nesɛa un examen n lbac. Ma nili netqelleq pour réviser, ad nili netqelleq ass n l'examen bac ad nexdem lɛali, ad nissin ad nseggem lweqt-nneɣ. Dayini c'est un bon stress, ça veut dire yella le bon stress, neɣ le stress positif, neɣ qqaren-as le eustress. Le stress-ayini yettaǧǧa, il déclenche la bonne montée d'adrénaline, ça veut dire ad ɣ-yeǧǧ ad nebɣu ad nexdem akken lɛali bac ad d-nawi une bonne note. Ad netqelleq f les résultats, neɣ ad netqelleq f leqraya-nneɣ. Par contre, le distress neɣ le stress négatif, netta d le stress-nni ara ɣ-iǧǧen xlaṣ, truḥ la concentration f wayen i nxeddem. Par exemple, nesɛa un examen, nesɛu ddexxan, nesɛu les maux de tête, on peut pas se concentrer, ur nezmir ara ad nrekkez f leqraya-nneɣ. Lweqt iɛedda, on n'a rien répondu, ur nrépond ara f le sujet n dayla-nneɣ. Wagi, c'est le mauvais stress, neɣ le distress, neɣ le stress négatif. Mais, et en même temps, yesɛa, amek i d-nenna, le stress négatif, yesɛa des conséquences au niveau de notre ressenti, neɣ liḥsas-nneɣ, les émotions, le comportement-nneɣ, ad nesɛu des émotions négatives. Ad nettḥussu ḥaca s les idées n diri, alors que annect ilkella atan itteddu ad iṭur le résultat n wayen i nteddu ad nexdem. Alors, bac ad nlexxeṣ neɣ pour résumer d acu i d-nenna, yella lḥaǧa i lazem nekkni ad tt-nexdem deg lbal-nneɣ, c'est que bac ad nlexxeṣ ayen i d-nenna ilkel, yella le bon stress et le mauvais stress. Le bon stress, lazem ad yili ɣur-neɣ ilkel, ça veut dire ma nekker ṣṣbeḥ nhar n l'examen, naggad, c'est tout à fait normal, mais ça, il va nous pousser, ad ɣ-yeǧǧ ad nruḥ ad nexdem bien deg l'examen, ur nesɛedday ara les questions-nni d asɛeddi kan, neɣ ad nekcem ur tewqiɛ ara lmeɛna, nessen une question, nessen-itt, ma ur tt-nessin ara ad tt-neǧǧ u ad neffeɣ. Ma nili nesɛa le stress-nni ad ɣ-yeǧǧ ad netqelleq f wayen lɛali, ad nxemmem f les notes-nneɣ, ad nxemmem f la moyenne i nebɣa ad nawi, ad nxemmem f la matière-nni nebɣa ad nawi zzay-s akken lɛali. Alors, d annect ara ɣ-iǧǧen, on se concentre plus, la montée d'adrénaline, une bonne concentration, u ad nawi akken yeqwem, c'est l'objectif n la plupart, neɣ les candidats ilkel, pour choisir, bac ad xtaren la spécialité i bɣan. Mais sinon, le mauvais stress, il va détruire gaɛ annect-a, atan iteddu ad isexṣer gaɛ annect-a, c'est que ur yettizmir ara ad iconcentré, ur yettizmir ara ad iǧaweb f iseqsiyen i s-d-fkan deg l'examen. Wannect-a ad iṭur Déjà, premièrement, le candidat ur yettḥussu ara iman-is bien psychiquement et physiquement, et en même temps, f les résultats n dayla-s. Mais llant des techniques i lazem ad nexdem nekni bac ad neǧǧ le stress-nneɣ, ad ncanaliser le stress n dayla-nneɣ, u ad nḥuss iman-nneɣ bien, aql-aɣ ad nehder fell-asen plus tard. Mi ara nẓer dakken aṭas n lumuṛ i icudden ar le stress, u aṭas n temsal i t-yettaǧǧan ad yimɣur u ad ikemmel. Asteqsi-nneɣ wis sin, yeɛni d acu ay yeǧǧen le stress-agi-ni ad iɛeddi akkin i tlisa? Alors, ur nṣeḥḥa ara belli l'examen final, nettefk-as yiwet n temkant bezzaf d tameqqrant par rapport à la société n dayla-nneɣ, que ce soit deg la petite famille, la grande famille, par rapport i l'élève en lui-même, nettwali belli fkan-as la place bezzaf d tameqqrant, c'est que kul ma s-fken tamkant tameqqrant, kul ma l'élève ad yeqqel ad yestressi akteṛ. Alors, llan plusieurs facteurs i yeǧǧan l'examen final-ayni yesɛa tamkant tameqqrant, alors que ad k-d-yini, nekki lazem ad awiɣ lbak bac ad sferḥeɣ imawlan-iw. Llan sin yetmaten ara yesɛeddin, ad inin belli ur zmireɣ ara nekk ad t-id-awiɣ, gma ur t-id-yettawi, lazem ad t-nawi les deux bac ad nefreḥ les deux. Llan des cousins et cousines ara yesɛeddin kif kif, tella une concurrence gar-asen, ad inin belli lazem-iyi ad awiɣ, ur zmireɣ ara nekk ad awiɣ nutni, ur ttawiɣ ara nutni ad awin. La famille, la grande famille aussi. Annect-a akk d les facteurs yettaǧǧan le stress ad irnu akteṛ, ad ḥussen s la responsabilité akteṛ. Asteqsi nniḍen, amek i nezmer ad nheggi anelmad akken ad yejjiri le stress-agi-nni n l'examen? Alors, annect-ayi, il faut que, ṣaḥ, gima ara tebdu l'année, les parents ad ttmotivayen les élèves neɣ arraw-nsen à leur façon, c'est que balak ur tt-id-tawiḍ ara, balak ad t-id-yawi flan, kečč ur tt-id-tawiḍ ara, ad tesɛeddim i snin, il faut ad tt-id-tawim i snin, mais ma d-qqimen quelques jours pour l'examen, au contraire, il faut les préparer psychologiquement, c'est que ɛelmeɣ belli tɛelleḍ des efforts, que ce soit tewwiḍ-t-id neɣ ur t-id-tewwiḍ ara, maɛlic, t'es pas le premier ara yesɛeddin l'examen-yini. En même temps, c'est pas, mačči d l'examen ara k-d-isbinen lqima-inek ɣur-neɣ. Il faut le préparer, c'est que ad iẓer belli imawlan-is, normal, ad wejden, que ce soit un résultat positif neɣ négatif. Parce que iwacu netta ad ixeddem, ad yettxemmim, lukan ur xeddmeɣ ara, lukan ur sefraḥeɣ ara imawlan-iw. Alors il faut, maɛlic, la dernière semaine, nezmer ad nesɛiyen la vision-nneɣ n ṣṣeḥ, c'est que, oui, deg début d'année, nella nettmotivi, on les motive, nesɛiyan-asen abrid iqewmen, en les comparant akka i xeddmen les parents, ce qu'on a remarqué, i xeddmen les parents, surtout deg la société n dayla-nneɣ, mais les dernières, enfin, les derniers jours, il faut les motiver, les encourager. Ass-nni belli tewwiḍ-t-id neɣ ur t-id-tewwiḍ ara, c'est pas un examen ara k-d-iɛellen, ara k-d-isɛinen tamkant-ik. Il faut ad neffeɣ, ad ffɣen ensemble, ad issufeɣ, que ce soit كاع les enfants n dayla-s neɣ la personne ara yesɛeddin, ad sɛeddin des moments ensemble, ad ffɣen, ad ḥewsen, ad ǧǧen mmi-tsen ad iɛebber f les émotions n dayla-s, balak yetqelleq, balak yugad, ad t-ǧǧen ad iɛebber. U ma nesseɣruc neɣ ma ur nettaǧǧa ara d acu yettḥussu, ad s-yini, kečči d ameqqran tettḥussuḍ akka, non. Ayen yettḥussu, ǧǧem-t ad il exprime ses émotions. Tayi surtout beaucoup qbel, beaucoup plus qbel l'examen. La veille l'examen, c'est très, très important. Déjà, il est une personne un peu exceptionnelle, amek i d-nenna, parce que c'est par rapport i temkant-nni nefka i le bac, neɣ i l'examen final, c'est que déjà, on l'encourage, ad t-nɛawen ad d-isewjed lqecc-is, kif kif, u nsehhel déjà avant la veille déjà. Un point très important, c'est que ad nawi mmi-tneɣ ad iruḥ ad iẓer l'endroit anda ara yesɛeddi pour se familiariser waḥid l'endroit, ad iɛlem akken yessen-it yakan, ur yettruḥ ara ɣur-s le jour nni, akka ad iẓer tamkant ur yessin ara, mais mliḥ ad t-nawi avant. Aussi, nenna-d ad nɛawed ad neqqel à la veille, c'est que ad npréparer les affaires, ad ipréparer les affaires n dayla-s, la convocation, la pièce d'identité, les affaires-ines i yuḥwaǧ azekka-nni, le cartable-ines, la veille et beaucoup plus, lazem ad yili f zik. En même temps, lazem ad yili zik. Et il évite tout ce qui est café, tout ce qui est lḥaǧa ara t-yeǧǧen ur yeggan ara leɛca, parce que lazem ad yili zik. Et en même temps, lazem au moins des exercices ara neḥku fell-asen deg la fin, ayinif, de sophrologie, ara t-iɛawnen ad yeqqel moins stressé. Le lendemain, c'est que lazem ad ikker zik, ad isewjed iman-is, les affaires-ines llan wejden yakan, ça veut dire ad ibeddel kan, u ad yečč bien, ad yečč ḥaǧa naturelle, ad isew jus d'orange par exemple. Ad yawi yid-s taqerɛunt n waman parce que c'est très important l'hydratation. Ad iruḥ zik bac ad yaweḍ deg lweqt, ur yettruḥ ara stressé, bac ad yaf isem-is deg la liste s leɛqel, ad iḥuf la classe-ines s leɛqel-is, il se met à table, wanda ara yesɛeddi, u ad yili yewjed, u ad yili calme. Pendant l'examen, d acu ad ixdem? C'est que toujours, toujours, lazem ad nebdu par une respiration abdominale pour diminuer le stress-nni, parce que iwacu, nettwali les réactions des autres, ma fkan-asen les sujets qbel-nneɣ i lkul. Alors, d acu ad nexdem? On se met deg temkant-nneɣ, ad neqqim, ad nsewjed les affaires-nneɣ ilazem i lkul. Une bonne respiration abdominale, ad nraju dal-nneɣ ad ɣ-d-fken le sujet. Ur nettwali ara les réactions des autres, ça veut dire, chacun il a révisé à sa façon, yetɛellem, yeqra weḥd-s, yella win yeqran, yella win yeqran ara, alors on peut pas se comparer aux autres. Meɛnta nekkni ur nettcompare ara iman-nneɣ ɣer wiyiḍ-nni. Ma d-yaweḍ sujet, neqqar-as s leɛqel-nneɣ, une montre, de préférence ad nili nesɛa ssaɛa, ad nqessem sujet-nni ɣef lweqt i nesɛa, ad nɛell lweqt amek ad neqra les sujets-nni bac ad nxeyyer, et en même temps ad nqessem lweqt f les exercices amek ara nexdem, ad nefk lweqt ameqqran ma nesɛa wadɛiya idmaǧiya neɣ, bac ad as-nefk lweqt ilazem. En même temps, ad nrépondre s leɛqel, sans stress. Daɣen, il faut pas ad netqelleq neɣ on se stresse ma nẓer widak yesɛan des réactions inadaptées, tin i nehder fell-as yakan, deg le stress, par exemple, ad ɣlin ad nṣraɛen, des cris, des pleurs, imeṭṭawen, ilkel wiya annect-a ilkel ur lazem ara, kul yiwen la personnalité n dayla-s, kul yiwen amek yettɣiyaji i le stress, amek i d-nenna yakan, kul yiwen amek yessen ad igérer le stress n dayla-s. De préférence, ur nṭalay ara les réactions am tiyini. Ma neffeɣ, xlaṣ, ad neɣleq f le sujet-nni, ur nettɛawad ara ndemande i les élèves nnaṭnin amek yexdem, neɣ d acu i shiɣ, bac akken ad tiliḍ toujours motivé u ad txedmeḍ deg le sujet i d-itteddun. Kul ma tfakeḍ une matière, pardon, ad tɣelqeḍ fell-as u ad terreḍ de côté. Après l'examen, ad nsew ilkel, ad neffeɣ, ad nḥewwes, ad nraji les résultats. Ihi, akkagi newweḍ-d ar taggara n temlilit. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, awal n taggara, a Massa Wasila? Deg ungar ad ken-d-iniɣ afud igerrzen i lkel les élèves ara yesɛeddin. Ça reste juste un examen. Awim-d yid-kum ilkel le bagage i tesɛam, le bagage i tjemɛem pendant toute l'année. Awim lweqt-nkum, calmez-vous, ne vous stressez pas. Utilisez les techniques ara yeǧǧen le stress-nkum ad yili positif, amek i d-nenna. Et en même temps, tessnem neɣ ur tessinem ara la réponse, répondiwt fell-as, utilisez l'intelligence n dayla-nwen. Je vous souhaite un très très bon courage et ncallah ad tferḥem ilkel.